Wel, bore da, siwmai a chroeso cynnes I chi i'r wers byw Adobe Express yma ar gyfer heddiw wrth gwrs, mae'n ddiwrnod tân gwyllt, noson tân gwyllt heno, a I ni'n mynd I fod yn dysgu am y rheswm I ni yn dathlu noson tân gwyllt, sef wrth gwrs hint a helbil, yr hen Guto Ffowc, felly ni'n mynd I fod yn dysgu chydig am ei hanes a ni hefyd yn mynd I fod yn edrych ar syniadau a chyngor ar gyfer diogelwch ar gyfer dathlu noson tân gwyllt. Felly, croeso I chi, gobeithio bod chi'n eistedd yn gyffyrddus a bod chi wedi mewn gofnodi hwb ac wedi agor app Adobe Express I fyny ac yn barod I greu. Athrawon, rowch wybod I ni pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni heddi ac ywch chi'n neud hynny trwy adael sylwad, comment ar YouTube. Neu, llwch chi ddefnyddio'r ddolen streamiad, dwi wedi danfon I chi ar e-bost bore yma, a llwch chi roi eich sylwadau fyna, a gewn i'ch enw chi fyny ar y sgrin. Neu, wrth gwrs, allwch chi just ymateb i'r e-bost yna, nes I ddanfon I chi bore yma gyda'r dolenni, a na I gopio eich gyfarchion chi o'r e-bost a'i roi nhw I fyny ar y sgrin. Felly, mae yna dair ffordd gyda chi o gael eich cyfarchion I fyny ar sgrin. Rwch wybod I ni pwy sy'n ymuno gyda ni. Wel, gobeithio bod chi gyd wedi mwynhau gwylio'r hanner tymor, bod chi wedi cael wythnos o ymlacio a mwynhau. A ni nôl yn y glaw nawr yn dyn ni. Mae hi wedi bod yn arllwys y glaw fan hyn yng Nghaerfyrddin. Felly fi'n gobeithio bod chi gyd wedi bod yn cadw'n ddiogel ac yn cadw yn sych. Right, wel, ar gyfer y wers heddi, mae angen y dudalen weithgareddau arnoch chi. Dewch chi gael hwnna lan yn sgrolio ar waelod y sgrin. Cyn ni, chi'n gweld ni'n sgrolio fyna reit ar waelod y sgrin. Adobe.ly/Guto25. Adobe.ly/Guto25. A bydd angen hwnna arnoch chi heddi achos ni'n mynd I fod yn defnyddio testyn o'r ddogfen yna, copio fe draw I greu ein gweithgaredd gyntaf. Wel, beth am I ni fynd I gael gweld beth yw ein gweithgaredd gyntaf ni te. Felly dewch I ni gael y sgrin I fyny ar sgrin. Dyma ni. A dewch I ni gael neidio draw i'r dudalen weithgareddau. Dyma hi fan hyn. Nawr, dwi wedi agor hwn I fyny gan deipio adobe.ly/Guto25 I fewn a'r tab arall. I chi'n gweld bod y fi tab arall lan ar y top fan hyn ar Chrome. Nawr, os I chi'n defnyddio iPad, allech chi fod yn agor app y camera I fyny ac yn sganio, dim rhy agos, yn sganio'r cod QR sydd ar y sgrin nawr. A ddeith hwnna chi i'r dudalen weithgareddau yma hefyd. Iawn. Felly mae yna ddwy ffordd gyda chi o ddod i'r dudalen weithgareddau. Naill ai agor tab arall I fyny a teipio adobe.ly/Guto25. Neu os oes da chi app sganio cod QR neu camera ar eich iPad, allwch chi agor yr app na I fyny, sganio'r cod QR sydd ar y sgrin nawr a dod i'r dudalen yma. Wel, ni wedi cael un siwmai yn barod. Ni wedi cael, chi'n bod beth, ddath y siwmai ma mewn, cyn i'r wers dechrau. Mr Price, I ti wedi cael dy Weetabix I frecos bore yma, achos oedd Mr Price wedi gweud siwmai cyn bod ni hyd yn oed yn mynd yn fyw ar y wers bore yma. Wel, bore da I chi fyna, ysgol Llanarog, o ddosbarth Pant y Ffynon. Wel, fi'n siŵr bod chi'n iawn lan ar y top y mynydd yna, top y bryn fyna yn Llanarog o'r llifogydd I gyd. Fi'n siŵr lawr y tyle ym Mhorth yr Yd, fi'n siŵr bod yna ddŵr mawr. Felly, gobeithio bod chi gyd yn cadw yn saff. Diolch yn fawr ti, Mr Price, a croeso I chi ffrindiau. Right, nawr dydych chi'n sgrolio lawr de a gweld beth I ni'n mynd I fod yn neud heddi. Wel, yn gynta, I ni'n mynd I fod yn creu ffeithlyn ar gynllun y powdwr gwn. Cynllun y powdwr gwn. Nawr, dyma wrth gwrs oedd y cynllwyn diefleg oedd gan Guto Ffowc a'i ffrindiau I ffrwydro San Steffan, a'r llywodraeth yn San Steffan I fyny a lladd y brenin, nôl yn y flwyddyn 1615, wrth gwrs. Felly, ni'n mynd I ddefnyddio'r wybodaeth yma, ni'n mynd I ddefnyddio sgiliau dylunio ardderchog I greu ffeithlyn am Guto Ffowc. Nawr, gyda'r enw Guto Ffowc, mae rai pobl yn meddwl felly bod Guto Ffowc yn Gymraeg. O'ch chi'n bod, oedd e ddim yn Gymraeg. Dyn o Loegr oedd e'n dod o Efrog yn Lloegr. Ond, fi oedd e yn ymladd gyda
gyda yr sbeinwyr am flynyddoedd, oedd fyna yn y fyddin Sbaeneg am flynyddoedd. Felly, tra bod fyna, nath ddechrau galw hynna'n yn lle gai, nath alw hynna'n yn Guto, sef y fersiwn, Ewropeaidd o'r enw gai, Guto. A pan ddath nôl i Loegr, oedd dal yn defnyddio'r enw na, a mae hwnna wrth gwrs yn troi mewn i'r Guto sydd â ni ar gyfer e. Ond mae yna gysylltiad Cymraeg oherwydd dyn o'r enw Hugh Owen, Cymro o'r enw Hugh Owen, oedd yn gyfrifol am gyflwyno Guto Ffowc i weddill y cynllwynwyr. Felly mae yna gysylltiad fyna, oedd un o'r cynllwynwyr, Hugh Owen, wedi cyflwyno Guto i'r gweddill ohonyn nhw. Right, nawr dewch i ni gael mynd draw i Adobe Express, i ni gael dechrau arni i greu y ffeithlyn bendigedig a dramatig yma. Nawr, mae'r wybodaeth sydd ar gyfer y ffeithlyn, da chi fan hyn, chi'n sgrolio lawr, chi'n gweld y ffeithiau i gyd fan hyn. Ond os oes weithio chi weld hwnna ar ddogfen fwy plaen, allwch chi agor hwnna, chi'n gweld agor dogfen PDF. Os cliciwch chi ar hwnna, agor dogfen PDF, wneud agor mewn tab arall newydd fan hyn, a dyma ni ar y PDF fan hyn. Iawn? Felly, os chi'n moyn gweld mewn dogfen fwy plaen fel hyn, cliciwch ar y botwm agor mewn dogfen PDF. A mae hwnna'n fel arfen tipyn yn haws os ych chi yn defnyddio iPad hefyd i ddefnyddio'r dogfen PDF. Right. Nawr dewch ni gael mynd i Adobe Express. Dyma Adobe Express. A cyn dechrau creu, mae eisiau ni newid iaith Express draw i'r Gymraeg. Fel i ni newid iaith Express draw i'r Gymraeg? Wel, yn y cornel top ochr dde, mae da chi y smotyn lliwgar yma. Ar eich cyfrifon hwb chi, fydd yn smotyn glas gole. Cliciwch ar hwnna, le mae'n dweud account, a bydd e'n agor cwimplen. A fan hyn fe welwch chi un o'r dewsiadau yw settings. Cliciwch ar settings, a yn y ffenest settings sydd yn ymddangos, yn y gwimplen gyntaf fan hyn ar y top, just cliciwch ar y gwimplen, a ni moyn y dewis cyntaf, sef Cymraeg. Wrth gwrs, clic ar hwnna, ac yna mae'r X yng nghornel top y ffenest gosodiadau yn cael ffenest na lawr, mae'r sgrin yn ailwytho, a dyma ni yn defnyddio Adobe Express yn y Gymraeg. Right, wel, dewch i ni gael tudalen wag, darn o bapur gwyn gwag, gan glicio ar yr cerdyn pink sydd yn dweud creu poster. I ni gael dechrau arni, creu poster. Right. Dyma'n tudalen wenni. Felly, dewch i ni gael gosod naws. Noson tân gwyllt, noson tân gwyllt cyntaf nôl yn y flwyddyn 1615. Gan ychwanegu cefndir. Ac yw'n i ddod o hyd i'r cefndiroedd gan glicio ar elfennau ar yr ochr chwith. Elfennau. A lan ar y top wedyn, fe welwch chi bod e'n dweud cefndiroedd. Iawn, clic ar cefndiroedd. A fi'n ni chwilio mewn mynd am y gair Saesneg sparks. Sparks. A be dwi eisiau yw just greichion tân yn codi yn ddramatig. Felly rhyw gefndir di. Chi'n gweld fan hyn, maen nhw'n dywyll gyda'r greichion tanllid yma. Mae llwyth o rai da yma, sgwylwch arnyn nhw. Llwyth o ddewis i chi fan hyn, oes e? Felly dwi'n mynd i drial am eich un. Gyda Express hefyd, llwch chi glicio ar sawl un, sgwylwch chi'n glicio ar un gwahanol, ac yn y blaen, fel yna. Right, wel, dwi'n licio'r un na, fi'n mynd i fynd am hwnna, dwi'n meddwl. Felly, dyna ddechrau arbennig i ni fyna, gyda ein cefndir dramatig tanllid. Nawr, be dwi eisiau gwneud nesaf yw dangos dinas Llundain, nath hwn ddigwydd yn Ninas Llundain, nôl yn y flwyddyn 1615. Wel, doedd ddim camerau i gael nôl yn y flwyddyn 1615. Felly dwi ddim yn mynd i ddod o hyd i luniau ffotograffau o Lundain, ond allai ddefnyddio deallusrwydd artiffisial i gynhyrchu delwedd. A wedyn byddai'n mynd draw i'r iPad i wneud hwn i gyd eto ar ôl y cam yma. Iawn, felly peidiwch â hasti, peidiwch â poeni, byddai'n wneud hwn i gyd to nawr draw i'r iPad. Right, i greu llun, newydd sbon o Lundain yn y flwyddyn 1615. Dewch i ni gael clicio ar cyfryngau.
A roi, lan o'r top. Dwi'n mynd i ddewis cynhyrchu delwedd. Chi'n gweld y botwm llwyd? Cynhyrchu delwedd. Nawr te, clic ar hwnna. A dwi eisiau bod e'n ffitio'n weddol ar hwn. Felly dwi'n mynd i fynd am ar i fyny. Ar i fyny. Right. Nawr, dewch i ni gael... Na i wneud y bocs ma'n fwy fel bod ni'n gallu gweld e pan mae'n cael ei greu. Right, dewch i ni gael teipio'n disgrifiad te. Right. Dinas Llundain yn y flwyddyn 1605. Lecyn ni bod fe lan yn uchel, bod ni'n edrych lawr dros yr afon ac yn y blaen. Ongl uchel. Iawn, a wedyn, lecyn ni hwn i fod yn rhywbeth o ddarlun. Darlun pensil. Darlun pensil. Right. A nawr te. Dewch i ni gael gweld beth sy'n dod. Clicio ar cynhyrchu. I Dinas Llundain yn y flwyddyn 1605, ongl uchel, darlun pensil. Os dim rhaid i chi gael darlun pensil, ond dwi'n meddwl, waw. Waw. Nawr te, sgwlwch ar rhain. Anhygoel. Anhygoel. Fi'n dwlu ar hynna. Credu mai hwn yw'n ffefryn ni fan hyn, yr un cynta. Nawr, fel mae'n digwydd, o tŵr Big Ben ddim i gael nôl yn 1605. Fi'n digwydd bod yn gwybod na. Felly, bod fi'n dwlu ar hwn, dwi ddim eisiau tŵr Big Ben. Felly, dewch i ni gael gweld os allai gael gwared ar dŵr Big Ben, gan just dewis eich hun, clicio i ffwrdd ono fe. Felly, fi wedi gorffen, chi'n gweld y cynhyrchu delwedd fan hyn. Unwaith chi wedi gorffen cynhyrchu delwedd, allwch chi glicio ar yr X sydd fan hyn. Os chi'n hapus dy'r ddelwedd, a mynd i gario ymlaen gyda fe, clicio ar yr X. Right, a nawr, licen ni tynnu gwrthrych, tynnu rhywbeth mas. Remove, tynnu rhywbeth mas o'r llun. Wel, ni dynnu Big Ben mas. Clic ar yr tynnu gwrthrych. A dwi'n mynd i fynd ar maint y brwsh, a dwi'n mynd i beintio dros tŵr Big Ben. A chi'n meddwl beth, sa'n meddwl byddai'r un ma wedi bod yma chwaith. Felly, ma'n yma fi gael gwared ar hwnna fyd. Gath Big Ben ddim i adladu nes yr 4th ganrif ar 15. Felly, chi'n meddwl, rhyw 200 mlynedd ar ôl digwyddiadau Guto Ffowc. Right, felly dwi wedi peintio dros y 2 dŵr mawr yna. A nawr dwi jyst yn clicio ar y bottom glas sy'n dweud tynnu. A dewch ni gael gweld beth mae Express yn mynd i wneud. Dwi'n mynd i jyst cael gwared ar reina i fi. A dyle fe lanw fe mewn gyda rhywbeth arall addas. Sgwylwch ar hwnna. A dwi wedi cael 3 dewis. Wel, chi clicio yn nhw. Anhygoel. Mae wedi gwneud jobyn perffaith. Mae'r 3 o'n nhw yn jobyn perffaith, a dwi'n gwir. Right, os chi'n hapus gyda hwnna, chi'n clicio wedyn ar cadw. Right, fi'n mynd i fynd nôl i'r iPad nawr i wneud hwnna eto. Felly peidiwch chi a hasti. A fi wedi ben gyda'r tynnu gwrthrych, felly llai clicio ar cau nawr. Fi wedi gorffen tynnu gwrthrych. Right, draw i'r iPad te i gael dod i'r un man. Iawn, felly peidiwch chi a hasti nawr, peidiwch a panico. Cofiwch bod chi hefyd y thrawn yn gallu oedi y fideo. Mae croeso chi wasgu pause os ych chi'n teimlo bod fi'n mynd tymed bach yn rhy gyflym. Allwch chi wasgu pause a cario ymlaen pan mae'r dosbarth yn barod. Right, dyma ni te. Ar dudalen cartref Adobe Express, dwi'n mynd i dapio ar creu poster. Tap. Nawr te, be nes i gyntaf? Wel, yr cefndir tanllyd yma. Felly draw a fi'r elfennau ar y chwith. A lan yr top, dwi'n mynd i fynd i'r cefndiroedd a chwilio fan hyn am sbar. Dyna ni. A fi'n gallu tapo ar gwahanol rai. Chi'n gweld, mae'n ychwanegu fe mewn. Trial nhw mas. Bydd yr un cyntaf na fan hyn, trial ni hwn.
Right, nesaf te, dewch ni gael cynhyrchu'r ddelwedd yma o Lundain yn y flwyddyn 1605. Cyfryngau, lan o'r top, y botwm llwyd, cynhyrchu delwedd. A dwi'n mynd i fynd ar i fyny. Right. Dyma ni te. Teipio mewn fan hyn. Dinas Llundain yn y flwyddyn 1605. Ongl uchel. Beth wedys i wedi? O ie, darlun pensil. Darlun pensil. Iawn. Wel, allwn ni drial roi mewn fan hyn. Dim Big Ben. Dwi'n nhw'na, i weld, os mae'n sgoi'r tŵr mawr na. A wedyn dwi'n mynd i tapio wedyn cynhyrchu. Gen i weld beth sy'n ymddangos. Dwi'n mynd i gael 4 canlyniad i ddewis ohonyn nhw. Gobeithio bod chi'n mwynhau cynhyrchu'r delweddau yma. Tynnu gwrthrychau. Wel, mae'n lle dim Big Ben, mae'n rhoi Big Ben enfawr i fi. Right. Ben un o'r benfawr. Right. Ewn ni drwyddo nhw. Diar. Right. Wel, right. Mi'n i dynnu hwnna mas, dim Big Ben. Oed, oedd hi'n credu bod e'n... Check yn archi to. Nawr, dim rhaid i chi ddefnyddio'r tynnu gwrthrych gwaith, achos allech chi just zoomo mewn ar ddarn o'r llun sy'n heb Big Ben. Neu chi'n meddwl beth, dwi'n ddim diwedd y byd os mae Big Ben mewn ar a dweud y gwir. Right, dyma ni. Right. OK, dyma ni de. O, de. Gret. Delfrydol. Right. Iawn. Nawr, nôl i'r poror i ni gael symud ymlaen. Right, de. Nawr, be ni moyn wneud yw toddi'r llun yma mewn i'r cefndir tanllun. Felly, dewch i ni gael wneud y llun tipyn bach yn fwy fel bod e'n gorchuddio'r llun cyfan. Chi'n gweld? So, allwn ni wedyn zoomo mewn tyma bach ar ddarn o'n fe os ych chi eisiau. Bilc o'r afon fan hyn, mae'r afon edrych yn gred. Right, nawr, gyda hwnna di wneud, i ni'n mynd i ddefnyddio dill cyfuno. Felly, newch chi bod chi wedi clicio ar y llun a draw ar y chwith, fe welwch chi'r botwm sy'n dweud anryloywedd. Nawr clicio ni ar hwnna, a dewis, chi'n ni drial lluosogi. Chi'n gweld rhyw gysgodion bach fyna. Chi'n gweld? Neu chi'n ni fynd i sgrin. Nawr, beth dwi'n meddwl dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i sgrin ac yna tynnu'r anryloywedd i lawr. Chi'n gweld? Mae wedi mynd. Mae yna lithrydd fan hyn ar gyfer anryloywedd y llun. A dwi'n jyst mynd i ddod lawr a fe. Nawr te. Rhywbeth fel na. Nawr te, fel bod ni'n gweld cysgod dinas Llundain. Awgrym ohono fe. O flaen y tân. Right, dewch i ni gael neud hwnna draw ar yr iPad te. Newn ni wneud yr llun yma'n fawr, gorchuddio'r cyfan. A nawr dwi'n mynd i'r anryloywedd a dewis sgrin. Nawr allwn ni drio lluosogi. Chi'n colli lot o'n fe os chi'n lluosogi yn chi. Newn ni sgrin a dod lawr yr anryloywedd. Na fe. Just awgrym o adeiladau'r ddinas nôl yn oes Guto Ffowc. Iawn. Mlaen â ni. Nawr, mae da fi 5 o ffeithiau am Guto Ffowc a'r cynllwyn. Ond, wrth gwrs, fel i chi siŵr o fod yn gwybod, y cynllwyn oedd i ffrwydro yr Senedd yn San Steffan gan ddefnyddio casgenni o bowdwr gwn, gunpowder, casgenni barrels o bowdwr gwn. Felly, dewch i ni gael dod o hyd i'r casgenni na gynta. Nawr, oedd 36 casgen gyda Guto Ffowc, bydd ddim lle dyn ni 36. Ond dewch draw i'r elfennau, a cliciwch ar elfennau, a lan ar y top, tro ymlaen, ni'n mynd i ddefnyddio'r asedau dylunio. A dwi'n mynd i chwilio fan hyn am barrel. B-A-R-R-E-L.
Nawr, be dwi eisiau yw just top casgen bren. Chi gweld? O, mae hwnna'n un da. Fanna. Chi gweld? Hwnna'n un da. Neu chi fynd am un ddi, os ych chi eisiau'r un yma. Mae hwnna'n un da, ynddo fe? Mae hwnna'n ddramatig. Dwi'n meddwl bod cwpl o rai arall i gael. Dwi wedi gweld. Cyn ni, mae'n arall fan hyn. Iawn. Felly, chi'ch chi sgrolio trwyddo a dod o hyd i top casgen bren. Dwi'n mynd am un yma, dwi'n meddwl. Na ni. Nawr te, lan ar maint, achos bydd hwn yn dal a teitl y ffeithlyn. Hwn bydd yn dal y teitl. Felly, mi eisiau bod hwnna'n eitha mawr. Chi'ch chi gylch droi os ych chi eisiau. Iawn, na ni. A licen ni weld falle yr greichion tan a drwy'r gasgen. Felly dewch i ni gael defnyddio dull anrholoiwedd eto. Driwn ni sgrin y tro yma. Neu lluosogi. Sgrin, dwi'n meddwl. Mae'r ddau'n gweithio, ond mae lluosogi'n gweithio hefyd, ond dwi'n meddwl bod fi'n mynd am sgrin. Iawn. A beth am gael dwy gasgen arall i ddangos chi'n bod stack o gasgenni da ni. Felly, na gyd sydd eisiau fi wneud nawr yw dyblygu'r gasgen yma gan glicio ar y 3 dot a dewis, 3 dot a dewis dyblygu. Yma ni. Felly na i wneud yr un nesaf yma bach yn llai. Rhoi fel am yn un, fel sef wedi stacio'r ben yr un fawr. Cyn ni gylch droi'r gasgen yma i wneud edrych fel bod hi'n wahanol. Newid yr ongl fel bod nhw'n edrych yn unigryw. A beth am gael casgen arall lawr yn y gwaelod? 3 dot, dyblygu. Rhywbeth fel yna, cylch droi to. Mae jyst cylch droi, chi'n gweld, yn neud i rai ni edrych tym bach fwy ar hap, ond maen nhw'n sicr yn edrych yn fwy unigryw oherwydd bod ni yn eu cylch droi nhw. Right, wel, hwnna wedi creu siap diddorol iawn, nid ar y papur i fi. Iawn, felly dewch ni gael mynd draw i'r iPad nawr te, i wneud yr un peth. Elfennau ar y chwith, y sedau dylunio ar y top, a dwi'n mynd i chwilio am barrel. Na i, good. A just top y gasgen, na i fynd am yr un ma trwy'n, un wahanol. Un gasgen fawr, ar gyfer y teitl. Fel yna. Nawr allech chi fod yn neud hwn ar y top, allech chi fod ar y top. Chwbod beth? Felly yna i drial ar y top o gyfer hwn. Licio newid yr ongl fel bod yn edrych tym bach ar y hap. Anrholoiwedd, triwn ni lluosogi, neu sgrin. Nawr, mae'r iPad weithiau, chi weld, dwi wedi dewis sgrin, a dwi'n mynd i wneud unrhyw beth, a mae fel sy'n mynd cymryd cwpl o eiliadau ddal a lan. Felly, fi'n siŵr wneud yna. Dewch ni gael dyblygu hwnna, 3 dot, dyblygu. Na i, a mae wedi wneud y sgrin nawr, chi weld? iPad yn wneud rhywbeth yr yfedd weithiau. Casgen fach lam yna, cylch droi, dyblygu, 3 dot, dyblygu. Casgen arall, jyst yn pipo mewn fyna, ymyl y gasgen, chi gweld? Na ni, mae hwnna nawr yn hollol wahanol i'r un stafi draw ar y porwr. Felly mae popeth yn mynd yn gret yma. Right. Nawr te, tyn nhw'n ei ffwrdd, ewn ni nôl i'r porwr. Nawr, mae'n amser i ni feddwl am yn ffeithiau. Wel, ar y dudalen weithgareddau, neu os ych chi'n defnyddio'r PDF, fe welwch chi bod da ni 1, 2, 3, 4, 5 ffaith mewn rhifau am gynllwyn y powdwr gwn. Nawr, falle i arbed bach o amser arbed lle, dwi jyst yn mynd i wneud y 4 cyntaf. Ond mae lan i chi, os ych chi'n mynd i wneud 5, os ych chi wedi bod yn ymchwilio ragor y ffeithiau, chi'ch chi roi mwy. Ond am y bore yma, dwi'n jyst yn mynd i wneud 4 ffaith. 4 ffaith cyntaf yna. Right. Felly, mae eisiau fi gael lle i'r 4 ffaith, cadw lle i'r 4 ffaith. Wel, beth yn mynd i ddefnyddio rhyw scraps o bapur crwn achos bod y bareli, yr casgenni yma yn crwn. Felly, dewch ni mynd i'r sedau dylunio a chwilio am round paper. Trwy hwnna, round paper. Awr te, mae'r un cyntaf yma yn edrych yn ddelfrydol. Dewch ni gael clicio ar hwnna. Dwi eisiau bod yn edrych fel, chymod, hen ddarn o bapur. Na ni. A chi gweld, mae'r ffaith bod hwn yn grwn yn atseinio yr casgenni, ynddo fe?
Allech chi ddefnyddio anroloedd fan hyn to, chymod sgrin, lluosogi, ond neu jyst dod lawr ar anroloedd ychydig, a wedyn fyddwch chi'n gweld, chymod, yr greichion trwyddo fe, ond chymod be, fi'n credu bod fi'n mynd i adael y ran popeth fel mae e lan ar y mwyaf. Right, mae eisiau 4 ffaith arna i. Felly mae angen 4 darn o bapur crwn. Felly dechrau ni gael dyblygu fel wnaethon ni dy'r casgenni 3 dot dyblygu, 2, 3 dot dyblygu, 3, 3 dot dyblygu, 4. Right, nawr, mae eisiau rhain edrych yn unigryw hefyd, felly dewch i ni gael newid i maint nhw. A hefyd, beth am i cylchdroi nhw fel wnaethon ni dy'r casgenni. A nawr, jyst wrth wneud hwnna, chi'n gweld, mae'r darnau papur ma'n edrych yn fwy unigryw nawr, yndyn nhw. Nawr, triwch chi ffitio nhw amgylch chi lle mewn ffordd diddorol. Falle bod un ohonyn nhw'n mynd i fod yn fach. Falle bod un ohonyn nhw'n mynd i fod yn ganolig, fel hyn. Falle bod un chydig o fwy to. A falle bod hwn yn mynd i fod yn enfawr, ond bod e just yn pipo mewn o ymyl y dudalen, fel yna. Nawr, dwi'n meddwl bod yr ymyl yma fan hyn sydd wedi rwygo yn edrych rhy debyg i'r ymyl sydd fan hyn wedi rwygo. Chi'n gweld, mae'r ddwy ma'n edrych yn rhy debyg. Felly fi jyst yn mynd i droi hwn. Hynny. Nawr, mae pob un o'r darnau papur yna'n edrych yn unigryw, yndyn nhw? Mae'r un yw e, maen nhw gyd yn edrych yn unigryw. Right, great. Wel, ni'n barod i fynd ymlaen, felly mae eisiau fi gael yr 4 darn papur ar gyfer y 4 ffaith draw ar yr iPad. Dyma ni, a nôl ar yr iPad. Felly fan hyn, elfennau, asedau dylunio, a dwi'n mynd i chwilio am round paper. Dyma fe, dwi'n mynd i ddefnyddio'r un cyntaf yma. Hynny, a dwi'n mynd i ddyblygu. Dyblygu. Dyblygu. A nawr, jyst chwarae o amgylch gyda y meintiau'r darnau papur, fel bod chi'n creu rhyw batrwm diddorol o siapiau allwn ni lenwi gyda'n ffeithiau. Iawn, a nawr, dwi'n mynd i wneud yr un tric na wneud e'n fawr. A nawr, ni jyst yn gallu cylchdroi, cylchdroi, cylchdroi. A nawr, maen nhw gyd yn edrych yn unigryw, fel darnau papur unigryw. Ac chi, os ych chi moyn neud nhw edrych yn fwy unigryw, wrth tapio ar un o'n nhw, fynd i'r effeithiau. A chi'n gweld, mae chi'n hydlyddio'n Photoshop. O, mae hwn yn araf yn dal lan ar iPad hefyd. Chymod be, ai draw i'r porwr i ddangos hwnna i chi nawr. Dyma ni. Ie, clicio ar un o'r darnau papur, a draw ar y chwith, chi'n gweld mae'n dweud effeithiau fan hyn. Clic ar hwnna, a mae dan ni'r hydlyddio'n Photoshop yma, chi'n gweld? A mae just yn rhoi rhyw arlliw, mae'n rhoi rhyw arlliw i'r darnau papur. A mae hwnna'n mynd i helpu chi jyst i wneud nhw i edrych tymau bach fwy unigryw hefyd. Os dim eisiau mynd dros fy llestri, dy fe. Ia, fi licio'r effaith yna. Right, nawr te. Wel, mae'n amser i ni gael bach o destun ar y sgrin, dwi'n meddwl. Mae'n amser i ni gael dim bach o destun. Right, nawr te. Dewch i ni gael dechrau te gyda y rhifau. Y rhifau pwysig. Iawn, y rhifau pwysig. Wel, beth yw'r rhif cyntaf sydd ni yw 1615, sef y flwyddyn, wrth gwrs, dros 400 mlynedd yn ôl. Meddyliodd grŵp o ddynion blin am syniad gwael iawn, ffrwydro'r Senedd a'r brenin. Diar. Eithafol. Right, 1615. Wel, dewch i ni gael roi hwnna mewn blwch testun. Draw ar y chwith, am testun. Lan o'r top, ychwanegwch eich testun. A dwi'n deipio mewn yn hyn, 1615. Right, nawr, ni'n mynd i roi hwnna mewn yn un o'r darnau papur. Nawr, dwi'n credu bod yn neud synwyr i fynd yn yr un, chymod, bydden ni'n galw'r un cyntaf, sef yr un
uchela ar yr ochr chwith. Nawr, ffont. Dewch i ni fynd nôl i'r dudalen olygu. Mae eisiau ffont llawysgrifen arna i fan hyn, yn bendant. Felly, ewn ni'r ffont i argymhellir. Mae'r un lacen yna'n oce, ynddo e? Mae'r un protest yma, a chymod nhw yn protestio. Hwna'n weddol hefyd. Felly, allan ni fynd am un o'r un. Credu bod yr un na bach yn rhy gyfredol, rhy modern. Fi yn eitha licio'r un protest revolution yma. Wrth gwrs, allwch chi jyst clicio ar y gwymplen a sgrolio, a jyst stopio ar unrhyw beth sy'n edrych fel llawysgrifen, a meddwl, efe hwnna yw'r un i fi. Wel, Banshee, hwnna'n un eitha da. Beth Ellen, hwnna'n un eitha da. Garwyn. Chi weld, allwch chi jyst fynd trwyddo. Mae'n flood standard regular, hwnna'n eitha da. Felly, rhyw fath o lawysgrifen sydd ddim yn edrych yn rhy fodern. Mae'r lacquer yna'n cool, fi'n y slash trwy'r zero. Hwna'n ddramateg, ynddo e. Felly, iawn, ond fi'n hapus dy'r un sydd â fi fan hyn, mae hwnna'n gret. Iawn, nawr, mae hwnna di wneud, beth am roi rhyw ymyl i'r testyn yma? Rhywbeth, rhyw liw, chymod, sydd fel greichion, fel y fflam yma. Felly, dewch i ni gael mynd draw a roi amlinell i'r testyn, clic ar fan hyn, a dewis y lliw oren falle yma. A wedyn allwn ni ddod lan ar amlinell i wneud e fwy trwchus. Yna'n gweithio neis, ynddo e? Gael zoom o mewn o'r hwnna i chi. Na i. Felly'r amlinell oren. Nawr, i wneud ei edrych yn fwy fflamllyd, allwn ni hefyd falle rhoi cysgod melyn neu goch iddo fe. Felly dewch i ni gael mynd i'r effeithiau. A fan hyn, welwch chi cysgod. Nawr, os ddewiswch chi un o'r ein, enghraifft beth am ddewis rhywbeth fel niwlog. Right. Ond wedyn, lle glicio'r niwlog eto, chi'n gweld mae dyn ni'r botymau yma dros niwlog. Clicio'r niwlog eto, allwn ni newid y lliw y cysgod. Felly, ni fynd am rhyw felyn, rhyw goch. Lyc o hwnna. Neu hyd yn oed yr un oren as y da ni o amgylch y testyn. Hwna'n gweithio neis, chi'n gweld? Yr un oren. Creau am yr melyn golau yma. Iawn. Felly, dyna ni. Wel, mae'r rhif yna nawr yn bendant yn sefyll bant o'r dudalen, oherwydd bod e mor bwysig. Dewch i ni gael dyblygu hwnna de mewn i bob cylch arall. 3 dot. Dyblygu. 3 dot. Dyblygu. 3 dot. Dyblygu. Hyfryd. Hyfryd. Right, fi eisiau fi wneud na draw'r yr iPad, dwi'n meddwl, yn se. Dyma fi ar yr iPad, a dwi'n mynd i wneud am testyn, ychwanegwch eich testyn, a dwi'n mynd i wneud 1605. Gret, right, nawr. Yna fwy. Mae eisiau fi nawr te i wylo'n ffont, nôl i dudalen olygu, a dwi'n chwilio am rhywbeth sy'n edrych fel llawysgrifen, yn licio'r lacquer yna, cool. Right, ewn ni mas o'r ffont i argymhellir, a ewn ni mewn ar te i'r amlinell. Amlinell felen trwy ma, felly. A lan ar trwch yr amlinell. O, diar mi. Mae'r iPad yn bod tyn bach yn araf ma. Wel, fe, mae wedi cyrraedd. A nawr mae eisiau ni roi'r cysgod oren na felly o amgylch e. Felly, effeithiau, cysgod. Yn credu mae niwlog ma sy'n gweithio ore. A rydyn dewis y lliw, beth am rhyw goch. Be am ni'n neud e? Wel, mae tyma bach tu ôl drwy amser. Na i 3 dot dyblygu. Na ni, mae'r cysgod coch wedi gyrraedd. Sa'n meddwl bod yn iPad i wedi dihuno eto. Na ni. Wps. 3 dot dyblygu. 3 dot dyblygu. A na fe. Right. Nôl o ni i'r porwr. A bant a ni. Nawr. Dewch i ni gael dod a'n ffaith gyntaf te. Sef, dros 400 mlynedd yn ôl, meddyliodd grŵp o ddynion blin am syniad gwael iawn, ffrwydro'r Senedd a'r Brenin. Right.
Llwch chi gopio hwnna, cisgo box dros dy fe, a wedyn llwch chi dde-glicio, right click, copy, neu control C ar eich bysellfwrdd. Neu os ych chi yn defnyddio yr PDF dros y botwm, llwch chi just lusgo dros hynna. A mae e'n rhoi botwm i chi. Chi gweld, mae'n dweud fan hyn copy text. Mae rhyw ddewisle fach yn dod lan. Felly mwynhau ty bach yn rwyddach, felly. Copy text. Nôl a fi i Express. A dwi'n mynd i ddod mewn a blwch testyn newydd. Am testyn, ychwanegwch chi testyn, a dwi'n mynd i lido hwnna mewn. Felly naill ai control V ar y bysellfwrdd, neu 3 dot, lido. Ni. Right, dyma ni. Nawr, dyw'r ffont yma ddim yn gweithio ar gyfer y ffaith yma. Mae'n rhy brysur. Mae'r ffont yn cool ar gyfer y rhifau, ond mae'n rhy brysur ar gyfer y testyn. Felly, dewch i ni gael mynd nôl i'r golygu. Mae eisiau dod o hyd i ffont arall. Rhywbeth clir, mae hwnna'n un eitha clir, ond rhywbeth hefyd sydd yn edrych felly tyma bach yn hen ffasiwn. Felly ewch trwyddo, ni'n chwilio am ffont clir, sydd felly chydig yn hen ffasiwn, ond ddim bod e'n mor hen ffasiwn bod ni ddim yn cyd darllen e. Iawn, na beth chi'n chwilio am. O, ni'n eitha lygo hwnna. Na, fi eitha lygo hwnna. Ydw. Right, nawr dewch ni gael neud hwnna i ffitio. Chi'n gweld beth i fi wneud? Dwi'n newid maint y ffont gan gydio yn y cornel. A wedyn dwi'n newid sharp y box gan gydio yn y ddolen ochr. Rhywbeth fel yna. Nawr, i wneud hwnna i fod yn rwyddach i ddarllen eto, dewch i gael mynd nôl mas o'r ffontiau argymhellyr. A fan hyn, beth am roi am linell fan hyn to te? Iawn, beth am linell wen y tro yma? Dyw hwnna'n helpu. A beth am roi cysgod i'r testyn yma? Effeithiau, cysgod. Wel? Nawr, fi'n credu bod fi jyst yn mynd i adael yr lliw fel ma fe. Jyst yn mynd i adael ar y lliw llwyd na sydd â fe. Ydy hwnna'n sicr wedi helpu fi i wneud hwnna'n haws i ddarllen, dwi'n meddwl. Right. Nawr, sa'n siŵr nawr am y cysgod na. Ni glicio na fe to. Beth am newid lliw? Ydy, mae'n well. Ydy, mae'n well os i fi'n mynd â rhyw felyn eto, ynddo e? Ydy. Right. Nawr, be fi'n mynd i wneud? Wel, dwi'n mynd i ddyblygu fe. 3 dot. Dyblygu. Dod o fe'r bocs nesaf. Nawr, yn y bocs hyn, dwi ddim yn licio bod wedi alunio i'r chwith. Felly bod e'n well bod wedi alunio i'r dde, felly. O dan yr tudalen golygu, lan fan hyn, allwn ni alunio, chi'n gweld y botwm alunio, allwn ni i glicio fyna i newid yr alunio. Mae hwn yn gwneud synwyr bod e'n alunio i'r dde, gan bod yr darn papur yn dod o'r ochr dde. 3 dot, dyblygu. Lawr fan hyn, wel, dwi'n meddwl bod eisiau hwn i alunio yn y canol. A ni, alunio i'r canol. A ddim hwnna'n ffitio well. Allwch chi wastad defnyddio dolenni ochr. Fi'n osgoi newid maint y ffont fan hyn nawr. Iawn? Fi'n licio ni bod y blychau testyn yma ar un maint ffont os yn bosib. Os dyw e ddim yn bosib, dim problem. Ar un ola yma te, wel, beth am i ni fynd alunio i'r dde. Nawr te. Gret. Wel, na gyd sydd â fi wneud nawr yw mynd nôl ymlaen o'r dogfen PDF yn copio ac yn cyfnewid y testyn. Ond chymod beth, dewch i ni gael mynd i'r iPad i gael creu y blwch testyn, i gael seto hwnna lan. Dyma ni yr iPad. Right, dewch i ni gael agor y PDF na. Nawr, ar yr iPad, mae eisiau ni'n gwneud rhywbeth bach gwahanol pan ni'n agor y PDF. A beth sydd angen ni'n wneud yw... sa'n gwybod wedi agor y lan. Right, dyma ne. Adobe.e/Guto 25. Ni'n gofio wneud e. Neu'r ryd Saesneg, ar gyfer prawn yma. Diar. Right. Dyma fe'n agor lan. A fi'n mynd i agor y PDF. Nawr, i agor y PDF, beth sydd eisiau chi wneud ar iPad yw pwyso'n hir ar y botwm, long press. A dewis Open in Background.
Nawr te, a dyma fe lan fan hyn ar y top. Open in background. Right. Nawr te. Tap, tap. Tap double tap rhywle yn y brawddau gyntaf. Tap, tap. Oops. Wedyn defnyddio y dolenni yma, chi gweld, i ddewis y testyn. A chi gweld, mae yna fotwm yna'n gweud copy text. Yeah, please, copy text. A nawr fi'n mynd i newid nôl draw i app Adobe Express. Blwch testyn newid, am testyn, ychwanegwch eich testyn, a glido. Nawr, i lido fan hyn, fe gyd sy'n chi'n neud, yw'ch fel ar y bysellbwrdd reit ar y mwys i fan hyn, mae chi 3 icon, siswrn, darn o bapur gwen, a wedi clipfwrdd D. Os ni'n tapo'r clipfwrdd D, tap, na fe, mae wedi glido fe mewn. Nawr, dyw'r ffont yna ddim yn gweithio ar gyfer hwn, felly eto mae eisiau dewis ffont gwahanol, rhywbeth sy'n edrych tymed bach yn ein ffasiwn, ond sy'n digon clir i ddarllen. Rhywbeth fel yna felly. Iawn. A nawr, i fi mynd i ailfeintio. Mae eisiau hwn i alunio i'r canol, dwi'n meddwl. Os, na ni, fel yna. Iawn. A mae bendant angen help ar hwn, dys mae eisiau amlinell. Triau amlinell wen. Trwch i fyny. Mae hwnna'n helpu. A wedyn cysgod felly, effeithiau, cysgod, niwlog. Ie, mae hwnna'n iawn. Right then, dyblygu hwnna de, 3 dot dyblygu. Draw i'r blwch ma fan hyn, a ni'n mynd i newid ar alunio i fod i'r dde. 3 dot dyblygu. Lawr y gwaelod. Mae eisiau fi ddefnyddio'r ddolen hir, a gall hwn alunio i'r chwith, na gallai. Na ni. Hyfryd. A wedyn 3 dot dyblygu. A mae hwn yn mynd i fynd i'r un bach ma. Nawr fi'n gobeithio bod fi'n ei ddewis darn o testyn bach, felly sdim ots bod e ddim yn ffitio, ond fi'n mynd i alunio hwn i'r dde. Right, iawn. Mlaen â ni. Dyma ni te. Wel, na gyd sy'n eisiau fi wneud yw mynd nôl ymlaen o'r ddogfen. Right, beth yw'r un lleiaf? Wel, yr un lleiaf yw hwn, 3 ar 10. Felly fi'n mynd i roi hwn yn yr un lleiaf, yn yr cylch papur lleiaf. Copi hwnna, copy text. A wedyn, dôl i Express. Pa un yw'r lleiaf? Wel, hwn yw'r lleiaf. Felly, fi'n mynd i lusgo dros hwn i gyd. A wedyn 3 dot, glido. Na ni. Nawr, allai newid y rhif yma nawr i fod yn 13, oherwydd roedd 3 ar 10 o ddynion yn rhan o'r cynllwyn. Right, nesaf te. Hwn yw'r un mwyaf, yn dyfer, yr un yma yw'r un mwyaf, felly na i chwilio felly am yr ffaith mwyaf o rai sydd i ddod. O, hwn eitha tebyg, ond y 36 na yw'r mwyaf, felly newn ni fynd am y 36. Llusgo dros fe. Copy text. Ola fi. Mewn i'r blwch mwyaf. Llusgo dros fe. 3 dot. Glido. A hwn yw 36. Iawn, symud beth rownd. Ar un ola te, yw'r dalwyd 1 dyn, Guto Drian, oedd ar y shift nos i warchod y powdwr gwn. Ond cafodd ei ddal yn y man a'r lle. O, mae yna 2 wahanol ffordd o sillafu powdwr yn Gymraeg. Powdwr neu just powdwr. A chymod be, mae da fi mewn 2 wahanol ffordd. Felly fi'n mynd i sticio at powdwr. Ewn na 1. Chi'n gweld oedd w ar goll dy fi. Ond mae'r 2 ffordd yn gywir. Powdwr neu powdwr. Mae'n rhywbeth tafodieithol, dwi'n meddwl. Right. Nawr te. Gret. Wel, ni bron ar ben. A mi eisiau bod ni bron ar ben, achos mi eisiau ni symud ymlaen i'r ail weithgaredd, le ni'n mynd i fod yn creu fideo.
Felly, na i ddim nôl ymlaen i'r iPad nawr, na i stico fan hyn ar y porwr. Ond beth sydd â ni nesaf i wneud yw, mae eisiau teitl arno ni. Yn dweud? Iawn, felly, dewch i ni gael wneud copi o un o'r rhifau mawr yma sydd â ni. 3 dot. 3 dot. Trial dot. Right, dyna ni copi o'n gwahanol de. 3 dot, dyblygu. Right. Nawr te, lawr fan hyn, yn y bocs ma, fi'n mynd i newid y testyn ma o'r rhif 13 i cynllwyn cynllwyn powdwr gwn. Cynllwyn powdwr gwn. Ebychnod. Iawn, achos diwedd brawddeg ni'n mynd i gael Guto Ffowc ar cynllwyn powdwr gwn. Ond mae'r Guto Ffowc ar yn mynd i fod mewn bocs gwahanol. Right, nawr te. Gyda hwnna, i fi mynd i ddefnyddio cynllun testyn dynamig. Cynllun testyn dynamig. Cool. Chi'n gweld beth sy'n digwydd? Nawr te. Cynllwyn powdwr gwn. Troi hwnna rownd tyma bach. Nawr, allwn ni leihau y bwlch y llunellau os ych chi eisiau fan hyn, yn y mwy. Lawr ar bwlch rhwng y llythrennau a'r llunellau. Ie, am hwnna'n meddwl bod fi'n gwneud hwn bach yn fwy nawr. Na ni. Cynllwyn powdwr gwn. Nawr, na gyd sy'n siŵr nawr yw Guto Ffowc ar. Nawr, fi'n mynd i wneud hwnna mewn blwch gwahanol. Felly, na i dyblygu'r blwch eto. Dyblygu. A mewn fan hyn, dwi'n mynd i deipio Guto Ffowc ar a colli'r Guto Ffowc ar cynllun powdwr gwn. Nawr allwch chi wthio fe fel yna. Allwch chi roi ar yr ongl os chi eisiau. Newid y maint. Na fe. Hyfryd. Nawr, mae lle ydych chi wedyn i roi eich enw'ch hun ar un o'r cysgeni eraill os chi eisiau. Allwch chi ddyblygu fe, roi eich enw'ch hun mewn na. Ond i orffen hwn, beth dwi'n mynd i wneud olaf ar yr ffeithlyn yma yw dwi eisiau rhoi rhyw reichion dros y top, sparks dros y top. Felly i orffen y bant, y peth olaf newn ni yw mynd nôl i'r elfennau ar y chwith, elfennau, lan ar top yn dan yr asedau dylunio, ni'n mynd i chwilio mewn hyn eto am sparks. Nawr, tro diwetha chwilio ni am sparks, o'n i'n chwilio yn y cefndiroedd, ond tro hyn ni'n chwilio yn yr asedau dylunio. A fe welwch chi bod sawl un bach ma allwch chi drial. Chi'n gweld? A dwi eisiau just rhyw reichion bach ysgam, dim byd rhy grif. Hwna felly ni'n da, chi'n gweld e? Ni'n mynd i glicio ar hwnna. A cofio fan hyn, ni braidd yn chi gweld i weld e o gwbl. Ond dewch i ni gael nawr wneud hwnna'n fawr. O, nawr te. A chi'n gweld y sparks na dros bopeth, dros y testyn o flaen y testyn fyna. Nawr, os chi'n meddwl, hwnna'n ormod, gormod fan hyn. Iawn, a falle bod ni'n un bach yn ormodol. Allwch chi wedyn, fel cam olaf, jyst i ddod lawr ar effaith na chydig, jyst mynd i'r androloiwedd, a dod lawr ar androloiwedd tyma bach. Chi'n gweld? Chi'n lan a lawr o fe. Jyst i fynd o'r man le mae'n neud rhyw effaith cwl dros ben yr teitl fyna. Hyfryd. Hyfryd. A dyna ni. Dyna ni wedi creu ein ffeithlyn bendigedig am Guto Ffowc a'r cynllwyn powdwr gwn. Wel,
Dyn ni ddim wedi enwi hwn eto. Mae Express yn arbed eich gwaith chi drwy'r amser yn automatic, hyd yn oed heb enwi fe, ond lan ar y top, dewch i ni gael rhoi teitl i hwn. Feithlyn Guto Ffowc. Goti. Guto Ffowc. Nawr te, na fe, a mae hwnna wedi enwi. Nawr, beth allwn ni wneud o hwn? Wel, allwch chi lawr-lwytho fe, os mae'ch athrawon chi moyn i chi argraffu fe, allwn ni lawr-lwytho hwn fel PDF, a'r peth gorau ar gyfer argraffu, neu allwch chi rannu fe yn syth i bethau fel Google Classrooms, Microsoft Teams, neu creu dolen gweld, neu creu dolen gweld yn unig. Nawr, ni'n hoff iawn o hwn fan hyn, oherwydd beth mae hwnna'n neud yw jyst cyhoeddi eich dyluniad hyfryd chi i'r we. Mae hwnna'n ffordd rwydd athrawon i chi gasglu'r rhain hefyd, achos os ydych dosbarthiadau chi ffordd o rannu jyst dolen dych chi. Hyd yn oed jyst ar ddogfen yn rhywle, neu ar Google Classroom, neu os ydych chi'n defnyddio just too easy, lle nhw jyst copio yr ddolen ar ddogfen. Dyna'r ddolen na fyna. Iawn? Neu wrth gwrs, gwych chi jyst lawr-lwytho fe fel PNG, fel delwedd, a llusgo hwnna i rhywle arall. Ond dyna chi wedi creu eich ffeithlyn bendigedig. Gobeithio bod chi'n cael hwyl, a ni'n mynd i symud ymlaen nawr i'r ail-weithgaredd. Tra bod ni yn paratoi i fynd i'r ail-weithgaredd, mae jyst eisiau fi sôn i chi athrawon am beth sy'n dod nesaf. Wel, dyma ni. Cywch chi wrth gwrs fynd at y gwersi byw hyd at y Nadolig gan fynd i adobe.ly/live-lessons. Os chi'n postio rhywbeth ar-lein bod chi wedi cymryd rhan yn y gwersi byw, ni bob tro'n mwynhau gweld yna, felly tagiwch fi mewn. At Ysgol Digidol, at Meredydd J, at Meredydd Jones. Hefyd, hashtag Adobe Edu Creative. Dyna'r hashnod ar gyfer tîm addysg Adobe ledled y byd. Felly, newch yn siŵr bod pobl dros y byd yn gweld y gwaith i ni'n neud fan hyn yng Nghymru fach. Felly, unwaith to, os chi'n postio ar-lein at Ysgol Digidol, at Meredydd J neu Meredydd Jones, a'r hashnod chi'n gweld ar weilio'r sgrin fan hyn nawr yw hashnod Adobe Edu Creative. Be sy'n dod lan nesaf? Wel, wythnos nesaf, mae da ni 2 wers byw i chi. Wrth gwrs, mae'n ddiwrnod y cydoediad, sy'n cofio, yr unfed ar 10 o Dachwedd, a hefyd mae da ni ar ddiwedd yr wythnos gwers ar gyfer wythnos gwrthfwlio. Felly 2 wers bwysig wythnos nesaf, un ar gyfer diwrnod y cydoediad, i gofio am ddiwedd y rhyfel byd cyntaf, ac i gofio am bob rhyfel wrth gwrs. A wedyn gwers ar gyfer wythnos gwrthfwlio hefyd tuag at diwedd yr wythnos. Athrawon, i gofrestru am reina, ewch i adobe.ly/live-lessons. Nawr, tra bod ni ma hefyd, os ydych chi'n gwylio ar YouTube athrawon, mae'n help enfawr i fi os newch chi glicio bod chi'n hoffi y fideo, rhoi like fach i'r fideo ar YouTube, bydde hwnna'n lot fawr o help os allwch chi'n neud hwnna, os oes modd i chi'n neud e, yna just rhowch hoffiad fach i'r fideo, ysgwelwch yna. A tan sgrifo'r sianel YouTube Ysgol Digidol, fel bod chi'n cael gwybod am unrhyw bethau newydd am ddim sy'n cael ei postio fyna i chi hefyd. Mae'r pethau yna'n helpu ni yn fawr iawn i gadw'r gwersi yma i fynd. Reit, mlaen i'r ail-weithgaredd. Le ni'n mynd i fod yn golygu fideo. Reit de. Sgrin i fyny. Coni. I fynd nôl i dalen Cartref Express, na gyd sy'n rhaid chi'n neud yw clicio ar yr A liwgar yn y cornel top ochr chwith. Nawr, i ni'n mynd i fod yn defnyddio templed i greu y fideo yma. Iawn. Felly, ar y dudalen weithgareddau, nawr te, rhaid ofn bod chi wedi heb agor e, mae ar y weil o'r sgrin, adobe.ly/guto25, ar y dudalen weithgareddau, mae yna y fotwm sy'n jyst yn mynd i agor y templed i fyny chi. Felly, sgroliwch lawr i'r ail weithgaredd, ni'n mynd i fod yn creu fideo diogelwch ar gyfer noson tân gwyllt. Cliciwch ar y botwm yma sy'n gweud agor templed y fideo. A dyma ni yn syth mewn yn gweithio ar y templed yn Express. Nawr, peidiwch â phoeni, mae'r templed yma yn templed ar gyfer y cyswllt yr haul, y solar system, ar gyfer y gofod. Iawn? I ni defnyddio templedi ac yna i ail bwrpasu nhw. Iawn? Newid yr arddull yn llwyr. Right, nawr te, mae agor templed yr iPad chydig bach yn wahanol, felly dewch i ni gael edrych ar hwnna. A i draw i'r dudalen weithgareddau, dyma fi ar Safari, dyma'r dudalen weithgareddau fan hyn. Nawr, sgrolio i lawr,
sgrolio I lawr i'r ail weithgaredd. Nawr te, y botwm, agor template y fideo. Beth sy'n rhaid chi wneud yn yr iPad, unwaith to yw pwyso'n hir ar y botwm, a tro ma, i ni just yn dewis open. Open. A dyma fe'n llwytho mewn I Express. Iawn de. Okidoki. Dewch I ni gael clatio bant ar hwn. Nôl i'r porwr. Wel, beth I ni moyn ei? Wel, dewch I ni gael newid y testyn yn gyntaf. Mae hwn yn dweud, let's learn about the solar system. Wel, dim diolch yn fawr. Iawn, beth I ni moyn fel teitl? Wel, dewch I ni gael edrych beth yw e fan hyn. Yw cadwch yn ddiogel ar noson tan gwyllt. Iawn, felly mae fan hyn ar yr un PDF fel dyn ni ar gyfer y weithgaredd gyntaf. Neu wrth gwrs, mae just fan hyn ar yr dudalen weithgareddau hefyd. Okay? Right, cadwch yn ddiogel ar noson tan gwyllt. Wel, ni'n gwneud copi gyntaf o just cadwch yn ddiogel. Cadwch yn ddiogel. Na, gyda'r ar hefyd, sori. Cadwch yn ddiogel ar. Copy text. A nôl o fi i'r... na, hwnna dudalen weithgareddau. Cyfeir fan hyn. Nôl o fi i'r fideo. A le mae'n dweud fan hyn, let's learn about. Fi jyst yn mynd I glicio fan hyn. Llusgo dros y cyfan. A glido, 3 dot, glido. A fe, cadwch yn ddiogel ar. Hyfryd. Right, wel, dewch ni gael wneud y dar nesaf te. Noson tan gwyllt, ebychnod. Copy text. Nôl I Express. A dwi'n ni ddewis the solar system. Llusgo dros y fe gyd. 3 dot, glido. A na fe, hwnna'n ffito'n berffaith, sgwylwch. Nawr, os chi moyn newid y ffont a'r lliwiau, llwch chi wneud hynny, o'ch chi'n beth, pan I fi'n defnyddio template, dwi fel arfer wedi dewis y template oherwydd bod fi'n hoffi'r ffont a'r lliwiau. Felly, fi'n mynd I adle fel mae. Ond, ar hyn o bryd, mae cefndir yr olygfa yma yw just y gofod. Dwi ddim yn ddiwedd y byd, achos o leia mae'n nos, chi'n modd, ond lycan ni felly gweld rhyw dan gwyllt. Felly, dewch I ni gael cyfnewid yr fideo yma o'r gofod am dan gwyllt. Felly, wneud hynny, ni gysau chi'n neud yw clicio ar y fideo sy'n nghefn y sgrin. Clicio ar y fideo sy'n nghefn y sgrin. A I ni mynd I ddisodlu. Nawr, chi'n gweld, mae'r disodlu mas o'r golwg dy fi fyna. Mae eisiau fi zoomo mas. Ywch chi zoomo mas gan ddefnyddio'r zoom fan hyn. Pellhau. Cawd y pellhau. Mae disodlu ar y top yna. Alright, lle clicio yna fe. Chi'n gweld? Felly, os ych chi ddim yn gweld y disodlu, chi'n gweld, mae jyst o'r golwg fyna, chi'n gweld e? Disodlu. Right, clic. A dwi eisiau disodlu gyda fideo gwahanol. Felly, swapo'r fideo na o'r ser yn y nos am fideo o dan gwyllt. Felly, disodlu, a dewis disodlu o fideo. Right, a dwi'n chwilio nawr yn y fideos fan hyn am Ffowc. Mae 517 o ganlyniadau dyn ni. Yna ddigon siwt. Felly, chi'ch chi sgrolio trwyddo, llwyth o wahanol rai, chi'ch chi ddewis yr un I chi'n hoffi. Pyn i'n ai am. Rhywbeth dramatig. Wel, maen nhw gyd dramatig. Pob tan gwyllt yn dramatig. Waw. Hwna. Clic. Right. Nawr te, mae wedi disodlu hwnna. Dewch I ni gael te gwylio hwnna nôl. Okay, dewch I ni gwylio fe nôl. Wel, hyfryd, ynddo fe? Hyfryd. Right. Nawr, cyn bwrw ymlaen i'r olygfa nesaf, be fi'n ni'n neud yw recordio troslais. Iawn? Yn croesawu pobl i'r fideo. Recordio troslais. Felly, mae'r troslais yn mynd I fynd ble bynnag mae'r pen chwarae yn cael ei adael, y linell ddi yma sy'n llusgo ar draws gweil o'r sgrin. Felly, fi mynd I fynd nôl a hwnna reit nôl i'r dechrau. A I fi yn mynd I recordio troslais gan fynd draw i'r chwith i'r cyfryngau. A lan yr top. Dwi'n mynd I fynd I sain. Cyfryngau, sain. A fan hyn, dwi'n mynd I ddefnyddio'r botwm llwyd sy'n dweud recordio troslais. Right, nawr, allwch chi gyd wneud hwn yr un pryd. Allwch chi gael llwyth o sŵn, pawb recordio'r un pryd,
gan neud siŵr bod chi wedi troi'r gwella lleferydd ymlaen i'r dde. A be mae'n mynd i wneud yw, newch yn siŵr bod eich gwyneb chi digon agos i'r sgrin, ond bydd e'n gweithio mas wedyn pa lais yw chi'n chi, a bydd e'n cael gwared eitha da ar bawb arall yn yr ystafell. Felly trowch yna ymlaen, a bant a ni. Dyma gyngor ar gadw'n ddiogel ar noson tân gwyllt. Gret. Nawr, chi'n gweld ar y gwaelod nawr, dyna'r clip sain dwi'n newydd recordio. Felly, allai wylio hwn nôl. Yn y beth dwi'n meddwl, chi'n gweld mae gormod o'r olygfa dy fi fan hyn. Felly, dewch chi gael mynd nôl a gryndo na fe. Dyma gyngor ar gadw'n ddiogel ar noson tân gwyllt. Right, gormod o fwlch dy fi'r diwedd fyna. Felly, beth sy'n eisiau fi wneud yw lleihau diwedd yr olygfa. Felly, fi'n mynd i gydio diwedd yr olygfa, llusgo fe nôl fel yna. Yn yr un modd, os oedd eich troslais chi'n rhy hir, allwch chi just ymestyn diwedd yr olygfa. Iawn? Ond dwi'n iddyn nôl o fe fyna tua twtch bach yn hirach na'r troslais ei hun. Right. Dewch i ni gael mynd nôl i wylio hwnna a gweld shwt mae'n mynd mewn i'r olygfa nesaf. Dyma gyngor ar gadw'n ddiogel ar noson tân gwyllt. Hyfryd. Right. Wel, pa ddarn o gyngor i chi'n mynd i ddewis gyntaf? Chi'n bod, mae ydych chi llwyth o wahanol ddewisiadau. Llwch chi ddewis chi'n chi, llwch chi ddewis chi'n styfu, llwch chi roi cyngor eich hun. Siŵr bod lot o wahanol bethau dwi ddim wedi wneud. Ond dewch i ni gael jyst mynd draw a dewiswch ddarn o gyngor fan hyn. Dwi'n mynd i fynd am, beth am yr un ma? Cadwch anifeiliaid anwes dan do. Hwna'n un da, nhw e. Right, wel, mae da ni deitl a mae da ni y cyngor ei hun. Felly, dewch chi gael jyst wneud y teitl gynta. Na, chi'n gwybod beth, na i gopio fe i gyd rhywun pryd. Cadwch anifeiliaid anwes dan do. Dewis ei gyd. Copy text. Nôl a fi. Nawr te, mewn fan hyn. Dewis y testyn yma. 3 dot. 3 dot. Right. Nawr, le mae'r teitl? Cofio fan hyn. Cadwch anifeiliaid anwes dan do. Dewch ni gael just roi, clicio mewn yna, gysgu return i wthio hwnna lawr. A to. Gret. Nawr, os modd i fi, fi'n credu bod i wneud y teitl ychydig bach yn fwy. Wel, lle lusgo dros y teitl, a wedyn draw ar y chwith, chi'n gweld, lle ddefnyddio'r plus neu'r minus fan hyn, i newid maint y ffont ar gyfer y teitl. A dwi'n jyst yn mynd i gadw mynd nes bod yr cyngor ar y gwaelod yn ffitio neis yn y bocs. Na ni, gred. Cadwch anifeiliaid anwes dan do. Gall tân gwyllt fod yn swnllid iawn i anifeiliaid, helpwch eich anifeiliaid anwes trwy gadw drysau a ffenestri ar gau, fel ei bod yn teimlo'n ddiogel ac yn glid. Nawr, sy'n eisiau gweud hwnna i gyd, gall beth chi'n dweud bod lot yn symlach. Allech chi just dweud, cofiwch gadw eich anifeiliaid anwes dan do. A wedyn gall y pobl sy'n gwylio'r fideo ddarllen gweddill y cyngor sydd dan ni fan hyn. Dewch i ni gael wneud y sain nesaf te. Le dwi eisiau'r sain i fod? Wel, dwi eisiau'r sain i fod reit nôl ar ddechrau'r olygfa. Felly na i lusgo'r pen chwarae, linell ddi, nôl i ddechrau'r olygfa. A draw a fi'r cyfryngau, sain, recordio troslais, a bant a fi. Cofiwch gadw eich anifeiliaid anwes yn ddiogel dan do. Wel, llwch chi symleiddio'r llais, sim rhaid i'r llais roi cymaint o wybodaeth a beth sydd ar y sgrin. Iawn, llwch chi symleiddio beth i chi'n dweud. Nawr, unwaith to, mae'r olygfa'n hirach na'r troslais, yn dweud, felly dewch i ni gael just tocio'r olygfa nôl. Gret. Nawr, beth, dewch i ni gael gwylio hwnna. Dyma gyngor ar gadw'n ddiogel ar noson tân gwyllt. Cofiwch gadw eich anifeiliaid anwes yn ddiogel dan do. Right, gret. Nawr, mae eisiau newid y cefndir eto, ond achos mae dyn ni'r cefndir y gofod yma. Ond hefyd, beth sy'n mynd mlaen fan hyn? Beth yw'r eicon rhyfedd yma? Mae eisiau ni newid hwnna. Felly, dewch chi ni gael gwared ar yr eicon, clic, delay, clic, taflu fe yn y bin. Right, dewch chi ni gael sort o'r cefndir yma. So, clic ar y cefndir.
A dwi jyst yn mynd i gyfnewid hwn am gefndir llwnydd tro yma, dim fideo. Iawn? Oherwydd y fwyaf o bethau gwahanol sy'n symud ych chi ar y sgrin, mae'n gallu tynnu sylw pobl i ffwrdd weithiau. Felly, dwi'n mynd i gyfnewid disodli, a tro yma dwi'n jyst yn mynd i ddisodli fe o'r cefndiroedd. A to, dwi'n jyst yn mynd i chwilio am Fireworks. Cyn i drio gwahanol rai. Nawr, mae'n bwysig fan hyn bod ni ddim yn dewis rhywbeth sydd yn gwneud y testyn yn rhy anodd i ddarllen. Chi weld hwnna? Dwi hwnna ddim yn gweithio rhywbeth. Dwi ddim yn gallu darllen y testyn. Mae hwnna'n rhy brysur hefyd. Felly, mae eisiau bod yn ofalus pan i chi'n neud hwn, bod chi ddim yn colli'r testyn. Oedd cwbl rhan ar top. Mae hwnna'n un eitha da. Na, dwi ddim yn gret ar y cadwch. Mae hwnna'n well. Right. Na ni, hwnna'n gweithio neis. Felly, triwch ambell un mas cyn penderfynu. Byddai hwn yn un da, asglwch. Achos mae draw ar yr ochr dde. Nawr, beth ni'n mynd i gael? Wel, beth am i ni gael cartŵn bach o anifail anwes. Llwch chi ddewis pa anifail anwes, ond dwi yn y bwlch yma ar dde, fi'n mynd i gael cartŵn bach o anifail anwes. Felly, llwch ni gael, mae yna gifs nawr wedi animeiddiadau bach yn Express. A mae reina yn yr elfennau, felly dewch i ni gael mynd i'r elfennau, a mynd yr holl fod draw i'r dde i'r sticeri. Animeiddiadau yw'r rhain, chi'n gweld? Maen nhw'n cool iawn. Hoff iawn o rhain. Llwch chi fynd i animals. Iawn? A llwch chi ddewis mae'r gath na'n edrych yn hapus ac yn glid. Mae'r un ma'n gweud miaw. Llwch chi, mae'ch pysgodyn na'n edrych yn stressed. Llwch chi hefyd chwilio os ych chi eisiau. Llwch chi chwilio am anifail. Llwch chi teipio mewn yna dog, cat, rabbit, beth bynnag chi eisiau. Wel, fi'n edrych mwynhau jyst sgrolio fan hyn. Mae'r cathod yma, mae rhaid dweud yn eitha doniol. Fi'n licio'r un mas sydd yn edrych yn hapus iawn. Hwn yn edrych yn hapus fyd. Llwch chi gael anifail sydd ddim yn edrych yn hapus. Sgrwlwch, mae hwn yn edrych yn ffrasl. Fel bod yn clywed tan gwyllt. Felly, dechrau ni gael do mewn ar gath yma. Nawr, mae eisiau cadw y gath na mewn yn y tŷ yn ddiogel ac yn dawel ac yn glid. Nawr, pan ni fi'n chwarae hwnna nawr, chi weld mae'r gath yn mynd i animeiddio. A mae da'r sticeri wahanol animeiddiadau. Dechrau ni gael gweld. Dyma gyngor ar gadw'n ddiogel ar noson tan gwyllt. Cofiwch gadw eich anifeiliaid anwes yn ddiogel dan do. Gret, right. Nawr der, un olaf te. Nawr, dwi jyst yn mynd i orffen dy un golygfa arall. Llwch chi wrth gwrs ychwanegu cymaint o olygfeddau chi moyn fan hyn. Ac llwch chi hefyd mynd nôl drwy'r sticeri, a ychwanegu sticeri yn bach o bobman os ych chi eisiau. Pidwch felly agor-neud i. Right, yr olygfa olaf. Wel, mae hwn, fi'n licio fel mae hwn wedi cael ei osod. Dewch chi ni gael dewis darn o gyngor arall. Dalwch y ffyn gwreichion yn ddiogel. Mae eisiau dala'r sparklers, y ffyn gwreichion yn ddiogel. Chi'n just yn mynd i gopio'r teitl tro yma, dim ond y teitl. Daliwch y ffyn gwreichion yn ddiogel, copy. Nôl a fi. A mae hwn yn mynd i fynd mewn just i'r teitl. Felly, dewis y teitl yma, The Milky Way, 3 dot, glido. Right, nawr. Felly, bod eisiau fi ail-feintio hwn i gael ei ffitio'n well. Na ni, rhywbeth fel yna yn gweithio'n iawn. A nawr, nôl i hôl y cyngor i hun. Dyma fe. Beth yw'r cyngor? Wel, mae eisiau gwisgo menig, os ych chi'n mynd i ddefnyddio ffyn gwreichion, a mae eisiau dala y ffon wreichion ar hyd braich. Dim yn agos i'ch gwynebau chi, dalwch e mas ar hyd braich. A peidiwch a byth a chwifio fe'n agos at wyneb unrhyw un, yn agos at unrhyw un. A hefyd, pan fydd eich ffon wreichion chi wedi gorffen gwreichio, wedi gorffen sparclo, wedi diffodd, mae dal yn boeth. Felly, peidiwch a cyffwrdd yno fe o gwbl, ond hefyd, peidiwch a roi ar y llawr, achos allai hwnna, lle pobl arall losgi, neu lle fe roi rhywbeth ar dan. Felly, dyle fod bwced o ddŵr oer ar gael os oes ffyn reichion yn eich noson tan gwyllt chi. Felly, newch yn siŵr bod chi'n roi'r ffon reichion sydd wedi diffodd yn y bwced o ddŵr oer, nid ar y llawr. Right, copio hwnna. Control C, neu just copy text. A nawr chi'n gwybod beth fi'n mynd i wneud fan hyn. Ni wedi gwneud tipyn hwn yn y wers yn y ni. Dewis y testyn.
3 dot, glido. Nawr, falle bod eisiau torri o'n lan. Felly, gwisgwch fenig bob amser, daliwch y ffyn gwreichion ar hyd braich a pheidiwch byth a'i chwifio'n agos at wyneb unrhyw un. Right, beth am gael paragraff newydd yna. Pan fydd wedi gorffen gwreichio, rhowch y ffon mewn bwced o ddŵr, nid yr llawr. Gred. Nawr, fi'n credu lle symud hwnna lawr, a nawr falle gall yr teitl i fod tymed bach yn fwy. Defnyddio'r plus. Nôl tymed bach, falle, fel yna. Iawn, mae'r teitl yn ffitio neis. Nawr, chi'n bod be, fi'n credu gall yr testyn i hun fod bach yn fwy. Gall lan na fe fyna, a nawr llai, na ni. Hyfryd. Gret. Right, wel, beth am te, yr fframyn bach diddorol sydd fan hyn? Wel, mae yna lun o, chymod, y llwybr lleithog sydd fyna. Wel, dechrau clicio na fe, a disodli wedi cwato fyna, disodli gyda fideo. A dwi'n mynd i chwilio am fideo o Sparkler. A chyfo, mae llwyth o ddewis fan hyn. Dwlio'r ein. Fi licio rhi na. Right, ni ddewis hwnna. Clic. A bydd e'n ffitio, chi'n gweld, mewn yn daclus yn yr fframyn bach na oedd na. Bydd e'n tocio fe i ffitio. Dewch ni just gwylio'r olygfa hyn ôl nawr te. A'r sparkler, testyn. Gwych, na mae'n gred, ond mae fe'n hir, nhw e. A fi'n credu ar y diwedd, os yna rhywbeth ryfedd yn mynd i ddigwydd, fi'n credu bod y fideo'r sparkler yn hirach na popeth arall. Dych chi'n gweld? Oh dear, popeth yn torri. Popeth yn torri fan hyn o'r diwedd. Right. Ond, chi'n gwybod beth, mae e'n hen rhy hir beth bynnag fel yna. Nawr, allech chi just wneud troslais arall, neu beth am recordio fideo. Chi'n gwybod beth, fi'n mynd i roi fideo yn hunan fan hyn yn dweud. Byddwch yn ofalus iawn gyda sparklers. Right, felly, pen chwarae yn ôl. Dwi'n mynd i fynd i'r cyfryngau ar y chwith, a tro hyn, dwi ddim yn mynd i fynd i sain a recordio troslais, dwi'n mynd i fynd i fideos a recordio eich hun. Nawr, mae'n mynd i agor eich camera chi fyny. Newch siŵr bod chi'n fframio chi'n yn dda. Pidwch a, cael just top eich pen chi, neu just eich geg chi mewn golwg. Newch siŵr bod chi wedi fframio yng nghanol y sgrin, bod chi'n gwybod le mae'r camera, achos ni'n mynd i siarad i'r camera. Rowch eich botwm yn barod ar y cychwyn recordio. Cadwch yna, achos chi'n gallu clicio yn yr un man ar ôl chi orffen siarad, heb edrych lawr ar y sgrin. Achos pro tip i chi. Iawn? Right, dyma ni de. Just neges syml sydd â fi, just yn dweud, cofiwch fod yn ofalus iawn pan yn defnyddio ffyn gwreichion. Right, bant ni. Cychwyn recordio. Cyfri fi lawr. Cofiwch fod yn ofalus iawn pan yn defnyddio ffyn gwreichion. Welwch chi mi hwnna, nes i glicio i orffen y recordiad, ond o'n i'n dal yn edrych ar y camera. Iawn? Llwch chi wylio fe nôl, llwch chi ail-osod, os chi moyn treul eto, ond os chi'n hapus dy fe, clicio cadw recordiad, a dyna'r fideo mewn. Nawr, ddech chi'n cael ail-feintio hwnna. Ble i fi mynd i fynd? Wel, fi'n credu bod fi'n mynd i fynd draw yn y cornel fan hyn. A fi'n mynd i glicio i dynnu'r cefndir. Iawn, wneud e dynnu'r cefndir. Sdim eisiau sgrin werdd yna chi. Just clicio tynnu'r cefndir, wneud e dorri fi mas fyna ar y fideo. A fydda i fan hyn o flaen yr fideo o'r ffon reichion yn sôn am y diogelwch. Nawr hefyd, os ych chi moyn gwella'r lleferydd, pan ych chi'n recordio chi, mae'n rhaid chi'n neud e ar ôl recordio. Chi'n gweld, mae'n y fotwm gwyrdd draw fan hyn, gwella lleferydd. Felly, fi'n eitha siŵr bydd eisiau bod ni gyd yn clicio hwnna. Na fe, mae wedi gorffen tynnu'r cefndir. Felly nawr allai just penderfynu ble dwi eisiau bod o ran maint. Allai twtch yn fwy, rhywbeth fel yna. Na ni. A dewch ni gael gwylio hwn te. Ewn ni nôl o dechrau. Dyma gyngor ar gadw'n ddiogel ar noson tân gwyllt. Cofiwch gadw eich anifeiliaid anwes yn ddiogel dan do. Cofiwch fod yn ofalus iawn pan yn defnyddio ffyn gwreichion. Right, wel fyna dwi eisiau gorffen. Pan dwi'n gorffen siarad, chi weld, os dwi'n clicio arno fi, chi'n gweld, mae e'n dangos hyd yr clip fideo na i fi fan hyn ar y llinell amser. Felly, dwi eisiau tynnu diwedd yr olygfa nôl i
Na fe, just dim yn hirach, chydig yn fyrrach. Neu beth bydd yn digwydd yw bydd y clip fideo na jyst yn diflannu ar diwedd. Felly just touch fyna yn fyrrach na'r clip fideo. Right, wel, mae hwnna bron y ben. Mae da ni 10 eiliad ar ôl, ond fi am mynd i just wneud un peth sydd wastad yn wneud eich fideo chi'n fwy proffesiynol, sef ychwanegu cerddoriaeth. Felly cyfryngau chwyth sain ar y top, a nawr chi'n sgrolio lawr, chi'n gweld trwy'r gwahanol bethau fan hyn, background falle, beth am hwn, motivational business, beth am hwn. Falle, sgrolio lawr, trio rhywbeth arall. Hwna ni'n da. Hwna ni'n da. Dewis hwnna de, clic. Nawr, bydd e'n rhoi fe mewn ar lefel sain 100%, felly lawr a hwnna, lawr i ryw 10%. A dwi'n meddwl bod fi eisiau pylu allan, fade out ar y diwedd. Right, dewch i ni gwylio'r fideo o dechrau diwedd. Dyma gyngor ar gadw'n ddiogel ar noson tân gwyllt. Cofiwch gadw eich anifeiliaid anwes yn ddiogel dan do. Cofiwch fod yn ofalus iawn pan yn defnyddio ffyn greichion. Hyfryd. Nawr, os ych chi moyn cario ymlaen a rhoi mwy o olygfeydd mewn, beth bydden ni'n neud yw dyblygu'r y ddwy olygfa sydd â chi fan hyn. Chwch chi ddyblygu'r un ffyn greichion, 3.dyblygu, a dyma ni. Lle chi wedyn just cyfnewid y fideos, delay yr un chi wedi recordio, newid y testyn, ac yn y blaen. Neu lle chi ddyblygu'r un gyda'r gath, dyblygu. Chi symud rhain o amgylch, chi'n gweld? Chi ail drefnu'r golygfeydd. Felly, os ych chi moyn ychwanegu fwy o olygfeydd i hwn, a wedyn byddai eisiau chi lusgo eich cerddoriaeth nôl mas. Os ych chi moyn ychwanegu mwy o olygfeydd, yna mae'n hawdd i wneud hynny gan just 3.dyblygu a wedyn newid y rai sy'n na. Pan ych chi wedi gorffen, allwch chi lawr lwytho hwn fel ffail MP4. Os chi'n neud hynny, 720 yn hen ddigon. Neu, eto yn bersonol, fi'n meddwl bod rannu fe fel dolen gweld yn unig, gyda dolen lot yn haws. Right, na fe, ffrindiau, ni wedi dod i ddiwedd y wers. Diolch yn fawr i chi am ymuno. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Cadwch yn ddiogel da chi os ych chi yn mynd i ddathlu noson tân gwyllt. Mi'n dwlu ar tân gwyllt, ond newch yn siŵr bod chi yn cadw yn ddiogel. Mae hwnna'n bwysicach na unrhyw beth arall yn y byd i gyd. Athrawon, cofiwch fynd at adobe.live lessons i bori gweddill y tymor yma, reit lan hyd at Nadolig, gan ddechrau wrth gwrs gyda diwrnod y cydoediad sydd wythnos nesaf, a wedyn wythnos gwrthfwlio sydd hefyd wythnos nesaf. Ewch i adobe.live lessons i gael gweld ac i gofrestru ar gyfer y gwersi yna. Ond am nawr, diolch am ddod, joiwch gweddill y diwrnod, hwyl am y tro, welai chi tro nesaf.